Berdat, for di inisio di goberashon ya kaba nos a laga PAHO, Pan American Health Organization, hasi un investigashon riba e situashon na e dump mes na Parkietenbos i nan konseho tabata hopi kla, hopi duidelik, nan a bisa ku e dump aki mester wòrdu será pasobra e por tin konsekuensia pa e habitantenan den e área. Departamento di Salud ta haña hopi meldingen di kehonan, pero keho ofisial ku mi ta na altura di dje, segun mi ta un keho ofisial nos a haya ku lógikamente nos tin bai hasi un investigashon riba esaki, pasobra ta hopi melding nos ta haya pero keho ofisial no, pero mi ta di akuerdo i nos ta konsiente ku mester bin un solushon mas pronto ku ta posibel einan i na Seri Teishi pa asina solushoná e problema aki once and for all pa evitá ku tin konsekuensia pa salud di e habitantenan ei, pa bo medio ambiente, pasobra esei ta e preokupashonnan mas grandi ku tin na e momentu aki, salud di nos propio siudadanonan i tambe e konsekuensia ku tin pa henter e medio ambiente den e área aki. E tin nos atenshon i tur e kehonan ku wòrdu entregá ofisial, Departamento di Salud Públiko ta hasi un investigashon Riba nan y ta informa tambe e otro ministerio cu den e caso aki ta bay tin un minister nobo, señora Marisol Lopez Tromp, cu lo mester atende cu esaki tambe pa yega na un solucion mas pronto cu ta posibel. Basa riba e keho oficial, pasobra bo tin keho oficial cu a wordo entrega pa un famia na Parkietenbos cu ta biba den e area, anto basa riba esaki no solamente nos ta bay check e keho aki cu a drenta, pero nos tin cu bay check tambe e salud di. E habitantenan den henter e área aki pa asina nos haña un bista kiko ta e konsekuensia i efektonan di tin un dump den e vesindario aki. Pero nos lo tene kuenta ku esaki, no solamente tene kuenta, nos lo hasi esaki tambe. Ultimo pregunta. Sí.